Уустук үллэрии. Биир баай киһи ыал тойонугар кэһиитин биэс хааһы аҕалбыт. Онуоха биирдэрэ бэркэ үөрбүт итиэннэ «Һэ-һэ-һэ, дьэ доҕоор, баһыыбата тут, бу үтүө кэһиигин үчүгэйдик үллэрэн кулу эрэ» диир. Хайа хайабытын даҕаны баттаабатаххына хардары харчыннан, үбүнэн бэлэхтиэм, сатаан үллэрбэтэргин эрэ хоргутумаар, хардары тугу даҕаны биэриэм суоҕа, һэ-һэ-һэ диир. Ол тойон ойоҕо, икки уола, икки кыыһа бааллар, бары алтыа эбиттэр. Дьэ, баай киһи ол курдук, бу курдук уурар да сатаан үллэрбэт. Кэтэҕин эрэ тарбанаахтыырын билэр. Онуоха тойон кинилэргэ олорор дьадаҥы киһини ыҥыртарар. Ол киһитэ кэлэн хотуннаах тойоҥҥо биир хааһы биэрэр уонна этэр: «Эһиги билигин үһүө буоллугут». Биир хааһы уолаттарга биэрэ туран: «Эһиги эмиэ үһүө буоллугут» диир. Биир хааһын кыргыттарга биэрэ-биэрэ эмиэ ити тылын этэр. Икки хааһы кыбынан баран «Биһиги даҕаны үһүө буоллубут» диир. Тойон күлэ түһэр: «Һэ-һэ-һэ, дьэ киһи да киһи буолаахтыыр эбиккин, доҕоор! Хайабытын да баттаабатыҥ, бэйэҕин да умнаахтаабатыҥ» диэн дьадаҥы ыалын маанылыыр, кэһиилээх баайын мэлитэн ыытар.